Start. We're gonna start our lesson and then it's not gonna be that long. It's going to be short. So greetings to you all. I hope you're all doing good. Asina interpret. Ikhona mntase. Okay. Can you hear me? Futhi. Yes, quite well. So before we start, we can start with prayer. So Futhi, can you please pray for us? You said food, right? Eh? And go bias. You sound too far. Bendichekisha uba ukuthi ucela mna. Yes, ngicela wena usikhuleke. All right. Okay. Dear God, we come before your throne this evening. We really feel your presence amongst us every step of our way. Amidst the challenges and the worries and temptations of this life. But your love always is as above everything. We thank you, dear Lord, for such opportunities to come and gather together so we can be reminded and be affirmed that we are serving the mighty God who has conquered. And with the speaker, with the participants, the listeners, and everybody. And in Jesus' name we pray. Amen. Hello? Can you hear me now? Yes. Okay. So greetings and welcome all to the midweek presentation. Siyabulisa kumntu wonke sinamkela ke isifundo saphakathi evekini. So for tonight, we are going to be looking at a person called Marjorie Taylor Greene. We are going to look at Today we will be looking at a person called Marjorie Taylor Greene, who was a Republican representative. Namhlanje ke sizawujonga lo mntu ekuthiwa nguMarjorie Taylor ekuthiwa ke ube ngummeli we-Republicans. So I think those who are familiar with the US politics and politicians, this face will be familiar. Kwabo ke abasoloko belandela ke ii-politics zase-US nama sopolitiki bakhona, ndicinga into yoba xa ebona ubuso bazabona umntu abamaziyo. And for those who have been following them for quite some time, you will be familiar of how she was advocate, how she was vocal in the time past. Abo ke balandelayo iindaba zaseAmerica bazokhumbula indlela abephumile obala ngayo kwixesha elidlulileyo. So after this, we'll be going back to one of the articles that was sent by Elder Pamenda on the media broadcast about Marjorie Taylor Greene. Emveni koko sawubuyela umva siyojonga ezinye ke ii-articles ezisenziwe nguElder Pamenda mayelana naye ke uMarjorie Taylor. But I saw it fit that we get to understand who she is first. Bone kufanelekile ukuba siqale siqonde kuqala uba ungubani yena. Even though we are not going to be going into details of who she is and her upbringing, but from the point where she started being vocal. Noba ke singazulanda nzulu ngobuyena nendlela akhule ngayo, kodwa kona sawuqala nje kule ndawo athe waba ngumntu othetha ebala. So probably you all can be able to see what it's before you. It's from Wikipedia. Ndiyathemba ke okuphambi kwenu niyakubona okuthathwe kwiWikipedia. And so Marjorie Taylor Greene, she was born May 27 and she's 1974. So she's quite of age. Ungumntu osekhulile ke noko ngoba siyambona uba uzalwe ngonyaka ka-1974 ngoMeyi, uMarjorie Taylor Greene. And she's someone whom within her teenage years, she went through the time period of the almost the what was happening within the United States about the civil unrest that were happening just prior to 1989. Uthe ke ngexesha lakhe le-teenage waba ke unokuba kulaa meko yaseAmerica ebesiyaziyo ibisenzeka eziya mfazwe zobukhaya beziphaya ku-1989. So prior to that, you know that she is someone who was alive by that time and who saw some of the things happening because she was a little bit of age. Zenzeke phambi kwakhe ke ezi zinto ngoba ngexesha ziqhubeka besele ekhulile noko ekwazi ukuzibona izinto. Okay, so she's an American politician and she's a businesswoman and a conspiracy theorist. Ungusomashishini ke phaya eAmerica, ongusopolitiki, ukwakhona ke nakule qumrhu le-conspirators. So being a conspiracy theorist, we will understand why she was a conspiracy theorist. And then now, after her resignation, she's trying to undo some of the damage she has done, actually. Uyayiqonda ke into yokuba ube ngomnye we-conspiracy theories, into yokuba izamchaphazela kanjani na into yoba uthe ke esakuba eresignile wafuna ukulungisa umonakalo omkhulu abewenzile. And so she served as a U.S. representative for Georgia in the 14th Congressional District from 2021 until 2026. Uye waya kuba ke ungena phaya kubameli base-US bemele ke iGeorgia kwi-Congressional District yesishumi nesine, susela ke phaya kunyaka 2021 kwade kwaba ngulo nyaka waresigna ngawo ke ka-2026. And she was elected to Congress in 2020 following the retirement of a Republican incumbent, Tom Craves. Ngo-2020 ke xa uTom Craves eresigna phaya kwiCongress, uye wangena ke endaweni yakhe. Not And she ethatha phantsi. Yes, and was re-elected in 2022 and re-elected again in 2024. Phinde wonyulwa ke ngo-2022, waphinde wonyulwa ngo-2024. And she was widely, Marjorie Taylor Greene, she was widely considered to be a populist and a far-right politician. Uye waziwa kakhulu ke ngokuba ungumntu ongusaziwayo omkhulu, enjalo nje ke ukweliya cala le-far right ii-politicians. So the term populist, let me just quickly, a populist is contested concept for a variety of political stances. I-populist ke iyachaza ngokuthi ingumba othile oxoxwayo nofumana impikiswano kakhulu. Iimeko ke zezepolitiki isimo sazo. And then it says that that emphasizes the idea of common people, often in opposition to a perceived elite. Apho ke kubonakala khona abantu abathile abangabantu nje besoloko ke bebonakala bemelene nento ethile egqamileyo yaziwayo. So it's people who are associated with anti-establishment and anti-political sentiment. Iyanyaniswa ke nabantu abangahambelaniyo nento ethile leyo emisiweyo. So, okay. Yeah, before you explain, I didn't see the last part. Oh, sorry, Mntase. Iyanyaniswa ke nabantu kakhulu abangahambelaniyo nomba othile obekiweyo elibala, kwakunye ke nabantu abangahambelaniyo nezepolitiki. So I think if you would think back to when Biden was the president, Xa ungabuya umva ke ukhumbule ngexesha uBiden wayepresident, she would be against what the presidency of Biden will do. Besoloko ke melene ichasene nento eyenziwa ngabaxhasa uBiden. So you will see when we go down the things that she would promote, for example. Uzawubona ke ngokuya sisihla umzekelo izinto ebeye azibeke uba mazipase zibe phambili. She was Islamophobic. She promoted things like Islamophobic, anti-Semitic, and she was a white supremacist. She held on to views of white supremacists. Ube ngumntu ke oyibeka phambili into yoba makuchaswe inkolo yobuIslam engahambelani ne-Semitism, I'm not sure about Semitism, kwaye engumntu obonakala ekulaa ndlu ezibona ingcono ngoba imhlophe yona. Anti-Semitic, its views against people who would be against what's the Jewish people, like your. Let me make this example. Oh, Hitler will be seen as anti-Semitic. Ukuba anti-Semitic ke yilaa nto yokucwasa nokujongela phantsi amaJuda nenkolo yawo. Yes. So she held to views including that of white genocide conspiracy theory, as well as QAnon and Pizzagate sagas. Ube ngumntu ke okhuthaza eziya ooQAnon nooPizzagate ke laa mabali, kunjalo nje ke engumntu omelene okanye engumntu oyibona ibalulekile into yokokuba kube khona ezi theories ze-genocide zokubulawa kwabantu ngobuninzi. So it's just going back to go and research ukuthi what is this conspiracy theory all about of white genocide? What are those people believing exactly? Ithi ke le nto funa sike siphinde siyoyijonga kakuhle into yoba kule conspiracy theory ye-white genocide aba bantu abaphaya bakholelwa ntoni. You remember that when Donald Trump invited Ramaphosa to the United States some time back. Sakhumbula ke uRamaphosa emenyiwe nguTrump kwixesha elidlulileyo nje kwi-US. And you had, who's this richest guy from Rupert. Pretoria? Karen ngubani? The Rupert family or the No, Oppenheimer? this rich guy. Lo, no, lo, oseMelika. Oh, okay. Oh, Elon Musk. Elon Musk. Yes, you remember that Elon Musk and Donald Trump, the main thing that they were focusing on was that you had a white genocide within South Africa, and they would be showing those crosses. Bakhumbula ke into yoba uElon Musk noTrump bebengqinelana ngelithi nina phaa eSouth Africa nihlalelene nokubulala abamhlophe ngobuninzi, beveza ke laa maphephanyana bengenabunyani buqinisekileyo. And those were actually conspiracies. It was lies that were promoted or have been shared several times before, and they were still sharing them, and they held to those views. Uyakhumbula ke into yoba yonke le ngxelo isekwe ebuxokini obusoloko kuphindaphindwa kuthethwa ngabo kusenzeka into yoba kude kube ngathi yinyani. And this is what Marjorie Taylor believed in, even within the United States, that within the United States you have this white genocide. Kukuloo nkolo ke naye lo sithetha ngaye, ngoba kukhona loo moya onjalo naphaya eAmerika ukuba abantu abamhlophe bayabulawa. Remember, she's the she was a she promoted white supremacist views. So meaning, yeah, she had those views. Khumbule ke ukuba ngulo osoloko efuna ukubeka phambili abamhlophe njengabona bantu ababalulekileyo. And then the QAnon, we all know what they believed in. It's one of the, it's few, it's okay. When we speak about QAnon, when you go back to 2021, the January 6th, the striking of the Capitol. Sithele QAnon, sawubuyela umva ke kuJanuwari xa kwakubethwa ke iCapital. People who were in the forefront were the QAnon people. Abantu ke bebehamba phambili phaya ibingabantu be-QAnon. And the Pizzagate thing, it's actually where they say that they are Clinton and the Democrats, they are actually killing the children to be able to have power. All this thing, this false news about Illuminatis and so on and so forth. Pizzagate ke yona imalunga ke nobuxoki obusasazwa kusithiwa uClinton kunye neDemocrats ngenxa bebefuna ipower babulala abantwana, bubuxoki ke obo. So she was very deep into conspiracy theories. Hello? Futhi, are you there? I can hear you. Oh, Can you okay. hear me? Yeah, so she, yes, I can hear you now. So she's very deep. She was deep, and I don't know now, but she was one person who was very deep into conspiracy theories. Andazi ke ngoku ukuba injani, kodwa ngoku nje kwixesha elingaphambili bengene nzulu kakhulu kwezi nkolelo zobuxoki. The reason I say I don't know now, it's because of she has been seen publicly apologizing for being Hello? part. Hello? Can you hear me now? Yes, I'm here. Hey? Yes, clearly. Oh. Okay. So what I was saying is that the reason I say I don't know now if she's I still can hear you part on clearly. Can you hear me now? That I'm reading. All right. You are reading. Okay. So I was saying that the reason I was saying I don't know now if she believes in these conspiracy theories is the following. Tina? Nazi ke Yes. izizathu eziba ndithi andazi ngoku nokuba usekhona na kule conspiracy theory zezi zilandelayo. I think the problem is Fuchi's network. It's Fuchi's network. She can hear you, but we can't hear her. Mm. And I don't think we have backup. Can I continue with So that? yeah. Got some glitches lately. Ngikhona. Yeah, because I can hear you clearly. Okay, Fuchi, can Tammy take over, ne? Because we can't hear you. Thank you, Tammy. Thank you. Over. Yebo. Yes, Tammy, siyabonga. Yebo Thato. Yes. Thank you. Ngiyevakala. Yes. Oh, thank you for team. Sorry that your network is it's bad. Okay, so going forward, what I was saying about Marjorie Taylor is the following. Ebengikusho ke mayelana noMarjorie Taylor yilo okulandelayo. That she used to believe in these conspiracy theories. Wayejwayele ukukholelwa ke ama conspiracy theories phambilini. And I said I don't know now if she still believes in those conspiracy theories. Bengisathi ke angiqinisekanga noma usakholelwa yini kuzo lezo insumansumane. But the reason is because of she has been seen in public or in interviews with the different news anchors. Kodwa ke ingoba ubebonakala kwezinye indaba noma ezinkundleni zokuxhumana edlangalaleni exolisa ngazo zonke izinto ebeyikholelwa eyikhuluma phambilini. So that's why I say I don't know, because she has been apologizing for her, she says, her dirty politics. Ingakho ngithi ke angazi ke manje ngoba ube usebelokhu exolisa ngazo lezi zinto ebeyikhuluma ayibiza ngokuthi ipolitiki engalunganga. So when you go through what she used to believe, you can be able to see that she used to believe a lot of untrue things. Uma ulandelisisa izinto ebeyikholelwa phambilini ubese uyabona ukuthi ebekholelwa ezintweni eziningi engelona iqiniso. And she used to promote things that were not correct. And ebegqugquzela izinto ke ezingekho correct noma ezingelona iqiniso. So she used to be a vocal advocate for President Donald Trump during the first term of Trump. Ebeye akhulumele phezulu ke kulaba abanye bebesupporta noma kubalandeli baka Donald Trump kuyihlandla lakhe lokuphatha lokuqala. And Green aided and supported his attempt to overthrow the 2020 presidential election. uGreen ke uye wamlekelela futhi ehambisana naye uDonald Trump ukuthi bagubuqise imiphumela ye yokhetho la ngo2020. And has promoted Trump's false claims of a stolen election. Uye wahambisana naye ke futhi walekelelana naye uTrump ngale ngenkolelo yokuthi ukhetho lo lango 2020 balweba empeleni. And she had called that these results should be decertified. Uye wa. Kholelwa ke ukuthi lemphumela kwamele ithathwe njengemphumela okungeyona. And she actually changed Joe Biden during 2020, 2021. Sorry, can you please repeat that? She did what? Or she actually challenged the votes that were said about Joe Biden during the 2021 elections. Waphosela inselelo kamavoti lawa ayengaka Joe Biden ngo-2021, ngokhetho lango-2021. And said that though it was actually false. Joe Biden did not win. It's actually Trump who won. Wathi ke uJoe Biden empeleni akazange aluwina ukhetho. Umuntu okuwuyena yena owawina ukhetho uDonald Trump. So that's what she used to believe in, ukuthi the election were actually stolen from the Republicans. Iyona nto ayikholelwa phambilini ukuthi ke ukhetho lolu lwantshontshwa kule qembu le-Republican. And then she also filed for articles to impeach Joe Biden for alleging that he abused the power. Waze wafaka amaphepha okuphosela inselelo uJoe Biden ukuthi amandla akhe uwasebenzise ngendlela engafanele. So I'll skip this second paragraph, but Sorry, I'll go I to didn't get this, that. I will jump this paragraph that says the US House representative voted to remove Greene. Okay, ngizokweqa nje lesicaphuno lesaleya paragraph bese ngehlela ngezansi. But from this paragraph, what you see is that Greene was falling out of favor of the Republicans. Sizobona ukuthi uGreen ebe ama-Republicans ebephelelwa umdla wokumlandela noma ukumlalela eqenjini. As she had things that she was doing that probably the Republicans did not like. Ebenezinto ebezenza iqembu lama-Republican ebelingayithandi. So Greene publicly criticized. So you see, now on this paragraph, you're going to see that from being a supporter and an anchor for Donald Trump, Sizobona ukuthi kuleya paragraph usukela ekuthenini abe umlandeli ka Donald Trump and a big supporter and a big person who's actually making people to follow Donald Trump. O ebebalwa njengabanye babantu abebenza abalandeli ukuthi bamlandele uDonald Trump. So now he's going to be publicly criticizing Donald Trump. Ebetholakala ke esemgxeka esidlangalaleni uDonald Trump. He's questioning Donald Trump. Emphonsela nemibuzo futhi. Asking that is he still standing for the America First agenda? Embuza ukuthi ngabe usamele lento ayimele ekuqaleni ukuthi ubeka iAmerica kuqala. And she was saying that she was not going to be following someone who's actually saying America second. Uthi yena ngeke alandele umuntu othatha iAmerica ayenze ilandele ngemumva kodwa ingabi phambili. And then he was attacking Donald Trump as well about the Epstein files. She was one of the people who were very vocal within the Republicans. Wayephinda khombeke uDonald Trump mayelana nalama files, ama Epstein files. And she managed to get Donald Trump to sign into law the release of these files. Wagcine kwazi ukuthi aswaye isandla sika Donald Trump ukuthi agcine esayinile ukuthi lama Epstein files akhululwe edlangalaleni. And then Donald Trump began to respond to her in Truth Social as well. uTrump waseqala ukuthi aphendulane naye lapha enkundleni yokuxhumana ekuthiwa i-Truth Social. We know that whenever Donald Trump would speak, she will be calling people names. Siyazi ukuthi uDonald Trump njalo uma ekhuluma ubese angawashiya amagama abantu ngaphandle. And then he would call them names like traitors and people who don't deserve his favor. Ubabiza ngawonke kamagama, ababize ngabakhapheli, abatshele futhi ukuthi abafanelwe umusa wakhe. And then he would not, he would revoke the endorsement of even that candidate on the following elections. Ebegcine ekhiphe ke nokubaxhasa kwakhe ukuthi aba support ukuthi bangaba abantu abangaba bagqwatswa phambili, ahoxe ekwenzeni lokho. And then on 36, it says Green subsequently announced her resignation from Congress effective January 5, 2026. Kuthiwa ke uGreen lona ubese wahoxa ke, wakhipha igama lakhe ekuthenini akasafuni ukusebenza ngaleya date ebaliwe ngo ubani, January. January 6, January 5. Or ngo January 5, 2026. And we will recall that the close of probation is on January the 3rd. Sizokhumbula ukuthi ukuvalwa komusa kona kungo January ngeyi3. And you have someone who is very, very who was very close in the Republican Party resigning and being against Donald Trump. Sinomuntu othileke obesondele kakhulu kuleli qembu le-Republican and futhi esondele kakhulu nakuye umongameli uDonald Trump, simthola kodwa esehoxa, ehosha imfe. And then it says in 28, in 38, it says in April 2026 aimed the 2026 Iran war. Sorry, can you please repeat that? Apha ku-38 ithi in April 2026. Oh, okay. Ithi ke ngomhla ka April ku 2026 lo nyaka. Aimed the 2026 Iran war. Lapho kuqhubeka khona impi yase-Iran. Green called for Trump to be removed from office through the 25th Amendment. uGreen ke waye waphonsela inselelo ukuthi umongameli uTrump kumele akhishwe esikhundleni kusetshenziswa leya amendment, i-25th Amendment. It says as well as for the Republican Party to be burned to the ground. Nokuthi iqembu leli Republican Party lifanele ukuthi libhujiswe njengomlilo, lishabalale liphele. So you have someone who has been so vocal Sinothile ke obe izwi lakhe bengalibambe, bevela khulume. Ephikisana nezinto. And this person used to be a champion for Republican Party. Lo muntu ke ebehamba phambili kunguye ubhongoza laphana kuleli qembu lama Republicans. Of Trump. O bebe ngabalandeli, bewumlandeli omkhulu ka Donald Trump. And here she is now. She is one of the people who's very against Donald Trump. Utholakala manje ke ephambana ephikisana kakhulu no Donald Trump. And calling for the fall of the Republican Party. Ephonsela inselelo ke kuleli qembu ukuthi lifanele ukuthi libhukuqwe nje kuphele ngalo. So she's not the only one. Akuyena kuphela ocabanga kanje. You have on the second paragraph, it says after the former Republican Marjorie Taylor Greene, below that it says her comments. Do you see that? Oh, yes, I can see that. Her comments came after right-wing commentator and former news host Tucker Carlson. Lokho bekusho ke kuze emva kwezimvo eziye zavezwa iloyo owaye lapha nezindabeni ze ezibizwa ngokuthi i-Fox News, uTucker Carlson. Tucker Carlson said he was done with the Republican Party after voting Republican his entire life. uTucker Carlson ke naye uvele wathi cha, yena naleli qembu ekuthiwa i-Republican Party useqedile nje ngalo emva kokube selivotele impilo yakhe yonke. So if you all know Tucker Carlson, as I know that you all know Tucker Carlson, Uma ke simqonda kahle njengoba simazi, ngiyazi ukuthi niyamazi ke uTucker Carlson. Tucker Carlson and Marjorie Taylor Greene, they are like heads and tails. They are like one side of the coin. Bayafana nje. uTucker Carlson no Green Taylor ke bayinyoni zohlobo olulodwa, bayafana nje. They used to believe in the same things that we have read in what we were reading on the other side. Empeleni bebekholelwa ezintweni ezifanayo lezi esike sayifunda ngaleya. Tucker Carlson was a white supremacist. He held into white supremacist views, and he was a conspiracy theorist as well. uTucker Carlson naye bebambe lenkolelo yokuthi abantu abamhlophe nje yibo abahlale okumele bahlale bephezulu bese sicongweni, abanye belandele ngemumva, aphinde akholelwe nezinsumansumane lezi. And then he was one of those people who was very, very, very vocal about Donald Trump. Omunye ke wabantu bebekhuluma kakhulu bengawuvala umlomo mayelana noDonald Trump. His first term, they were so vocal about Donald Trump. Kuphatha kukaDonald Trump kokuqala bebengawuvala umlomo ngaye. His second term, they were very vocal about Donald Trump. Nangalo ihlandla lesibili lokuphatha kaTrump bebengawuvala futhi umlomo ngaye Donald Trump. But now we see that they have fallen out of love with Donald Trump. Kodwa ke siyabona ukuthi seliphelile uthando kubo noDonald Trump. They have fallen out of love with the party, Republican Party. Baphelelwe nawo umdla nakwiqembu leli bebelilandela, i-Republican Party. Tucker Carlson called the GOP immoral and said it was loyal to the United. It's no longer loyal to the United States. UTucker Carlson ke uthi leli qembu alilungile empeleni alithembekile kubantu base-USA. So in short, what I wanted to convey Kafutshane nje into ebengifuna ukuyiletha ngaphambili is that they are not the only two people that are actually speaking out against Donald Trump. Ukuthi akubona bobabili kuphela abantu abakhuluma bephosela inselele uDonald Trump. We are not speaking about the people who are within the Democrat Party, but we are speaking about people who are the MAGA movement followers. Asikhulumi ngalaba bangapha kuleli qembu lama Democrats, kodwa sikhuluma ngalaba bebe vele bengabalandeli bakhe uTrump belapha kwi-MAGA. And the second last paragraph. Lapha ke ngasekugcineni. It says that Greene resigned from Congress amid her feud with Trump and the threats she received. UGreen ke uye wahoxa ekusebenzeni lapha kwi-Congress, lapha bebephikisana noma bebhekana ngekhondlo zamehlo noTrump kanye nokusongelwa lokho ebekuthola mayelana nokuthi uzokwenziwa ukusatshiswa. Yes, she also apologized for her role in what she called toxic politics. Uye waxolisa futhi nangendima ayidlalile kulokhu akubiza ngokuthi ipolitiki engcolile. And earlier this year said that Trump's MAGA movement was all a lie. Ekuqaleni konyaka uye wathi ke i-movement le kaTrump ekuthiwa i-MAGA bekungamangodwa lawo. So it says in April she appeared with Republican Ro Khanna on CNN. Kuthiwa ke ngo-April uye wabonakala ene omunye i-representative uRo Khanna. On CNN to talk about areas where they agreed. Yeah, sorry, can you please repeat that? I didn't get it, your statement from the beginning. Oh, so they were seen on CNN, or they on CNN they about, also they were seen on CNN and to talk about the areas where they agreed. Oh, babonakele laphayana ey'ndabeni CNN bezokhuluma ngezinto abavumelana ngazo. Such as ending the war in Iran and the release of the Epstein files. Ezinye zazo ukuqedwa kwempi yase-Iran kanye nokukhululwa kwama-Epstein files. As well as calling for more dialogue on areas on disagreement. Nokuthi futhi bathi kufanele kube khona ukuxoxisana kakhulu ey'ndaweni lapha okungabonwa ngasolinye khona. So as I'm summarizing my lesson, njengoba sengifinqa isifundo sami. So you have a person or you have people who were staunch or who were Republicans, who believed in the Republicans with all their hearts. Unomuntu noma unabantu ke abakholelwa kakhulu noma bebekholelwa kakhulu eqenjini leli Republican Party. But you have those people now who are the very same people now, they are the ones who are actually standing against the Republican Party. Bona labo bantu batholakala manje kuyibo futhi abaphikisana nalo leli qembu, iRepublican Party. With the recent studies that have been done by Curtis and Blessing, Ngale ifundo ebezenziwa uCurtis noBlessing and Elder Pamenda, nezenziwa umdala uPamenda, we know that these people, they are playing a critical role in the Republican Party. Siyazi ukuthi laba bantu badlala indima ebalulekile enkulu lapha kuleli qembu iRepublican Party. To stand against the woman who's Donald Trump. Ukumelana ke nowesifazane noma owesifazane emelana noDonald Trump. You remember Revelation to let me explain what I just said in the following way. Okay, ngizochaza nje lokho engiqeda kusho ngalendlela elandelayo. In Revelation chapter 17, who do we see the woman to be? Kwisambulo 17 sibona lo wesifazane kuwubani laphaya? We see Donald Trump being the woman. Sazi ukuthi ke uDonald Trump uye lo wesifazane. And we see such people who are standing against the woman. Sibona ke abantu abathile bemelelane nalo wesifazane. What does the woman want to do? It's a Lo question. wesifazane ufuna ukwenzani? Sakhumbula umbuzo loyo. Tell me. She wants to ride the beast. She wants to ride the beast, right? Ufuna ukugibela isilo. So now you have these people who are standing against this woman, Donald Trump. Sinalabantu ke abamelane naye lo wesifazane kuDonald Trump. Who are from the very same party and same movement as he is, as a woman, if I can put it like that. Abaseqembini elilodwa kanye naye empeleni kuye lo wesifazane. So I'm not going to say much, but I hope you have been following. But this is where all these studies are built on. They are built on what is happening. Angizukusho okuningi kodwa ngiyathemba ukuthi ade lokhu silandela ngoba lezi fundo lezi ezenziwayo nje zakhela kule igameko ezenzakalayo. And we need to be aware of what is happening in the United States, especially now. Sifanele ukucophelela nokuqikelela ukubuka okwenzakalayo lapha yana eMelika ikakhulukazi manje. So I don't know if there's any questions or any contributions, but I will end here so that people can be able to rest. We started late already. Angiqinisekanga ukuthi khona yini imibuzo noma esifisa ukukunezezela kodwa isifundo sami sizophelela la siqale ke emva kwesikhashana. Okay, if there's no questions, we'll be praying. Ma ingekho imibuzo bese sikhuleka. Hello? Yebo. Am I audible, Tato? Yes, you are audible. Uyezwakala. Okay, thank I see a very interesting scenario here about Marjorie Greene and Tucker Carlson. Ngibona ke isehlakalo esithathekisayo ke la phakathi kwa Tucker Carlson no Marjorie Greene. Since they were the very staunch supporters of Trump and the MAGA movement. Makuthiwa bebekholelwa kakhulu kule MAGA movement kanye no Donald Trump noma kwi-party. And then in a short space of time, they now are making an about 10, that is turning against the woman that is the president. Kodwa esikhathini nje esifushane kubonakala ngathi bajika ikhona manje, sebeyalishintsha lonke lo daba, bamjikela uTrump noma lo wesifazane. And according to Revelation 17, these two represent the Republican Party, which is actually symbolized by the 10 horns. Laba babili empeleni bayiqembu leli le Republican Party, kodwa mawuya laphayana kwisambulo babeke njengomfanekiso wale impondo ezilishumi. The 10 horns, which are actually the gatekeepers of the party. Le impondo ezilishumi ezimelele abagcinisango be Republican Party, who rule with the beast for an hour or a short space of time. Laba babusa nesilo isikhathi esingangehora noma isikhathi esifishane. And then they turn against the beast. Bayasijikela isilo. Now I would like to make a comparison or a compare and contrast with in the ancient Omega history of ancient Israel. Ngifisa ke kwenza ukuqhathanisa nokumatanisa laphayana kanye no Israel wasendulo. If you read the Bible in the book of Acts, we see this chap Saul before he became Paul. Masifunda imbhalo sibona lapha encwadini yezenzo lo obizwa ngokuthi uPaul ngaphambi kokuthi abe uPaul esewuSaul. Yes, I remember there's a quotation by Ellen G. White where they say the greatest enemy or the worst enemy of the gospel became the greatest champion of the gospel. Ngikhumbula isicaphuno ke lapha uEllen White ethi khona loyo wayeyisitha esikhulu sevangeli waphenduka waba isishoshovu esikhulu sevangeli. Yeah, that is Saul being the enemy of the gospel when he was working for the Sanhedrin. Then only later when he met Christ, he now was the greatest champion of the gospel. uSawula loyo owayeshushisa ibandla engakahlangani noKristu, kodwa uthe mayesehlangana noKristu watholakala ukuthi usuyiqhawe noma uyisishoshovu esikhulu sevangeli. So by contrast, we see now Marjorie Taylor Greene and Tucker Carlson having been the best buddies of Trump in the system MAGA. Sibona laba babili uTucker Carlson noMarjorie Greene bebengabangani abakhulu baka Donald Trump kanye neMAGA. And by contrast, they become the worst enemies of the Republican Party and the presidency. Uma siqhathanisa ke sibathola beba manje izitha ezinkulu zikamongameli noma ze-Republican Party. Yes, thank you. Mangibonge lapho. Thank you so much for that. That's Masibonge kakhulu ngalokho mzalwane Nicholas. That's very true. Thank you so much. Kuyathathekisa kakhulu lokho, kuliqiniso. Ngiyabonga kakhulu. Anybody who wants to comment or ask question, then we're gonna be praying. Ngabe usekhona omunye singaze simvalele ngaphandle osafisa ukuthi anezezele okuthile noma nombuzo phambi kokuba sivale? Can I say something? Let's pray. Yes, Erica. If you look at Marjorie Taylor and her apology, lots of politicians doesn't accept her apology. Uma sibuka ke uMarjorie Taylor kanye nokuxolisa kwakhe, masibheka sithola ukuthi osopolitiki abaningi abazamukeli izixoliso. The way she apologized and the words she used, they don't think she was sincere. Ngendlela axolise ngakhona namazwi awasebenzisile, babona ngathi lokhu bekungasuka enhliziyweni yakhe. They think she's just doing damage control. Babona ngathi nje ulungisa isimo bese siphuma esandleni. Because she said she wants to start her own party. Ngobe bethe ufuna ukusungula elakhe iqembu empeleni. So she's just trying to rub the mud from her. Empeleni into azama ukuyenza ukuthi ayicabele nje indlela. Thank you. Mangibonge. Thanks, Erica. Masibonge, Erica. Okay. So, Hello. Tim, can you please pray for us? Hello? Yeah, no, I've got nothing much to say other than to wonder, also surprised how things have turned out to be, the way things happen so fast for Marjorie and Tucker Carlson. I think they are in a fine, what do they call it? Finding out phase. Nama ngisukumi nalutho nje empeleni, kodwa kuyangithathekisa, kuyangimangaza futhi indlela izinto eyishintshe ngakhona masinyane mayelana no Tucker Carlson no Marjorie Taylor, ukuthi ngathi balapho lapha bezithola khona besayifuna khona. Yeah, they are disappointed of their guy. Their guy disappointed them. Umuntu ebebemthembile ubaphoxile. Because they thought they've been lied to. So they believe a lie when he was promising them that he's an America first guy. Ngoba ubaqambela amanga, usebenzisa amanga empeleni ebatshela ukuthi yena umele iAmerica ukuthi ibe phambili. And now they are finding out that the guy is a billionaire and he's looking after his buddies, the billionaire class. Bathola ukuthi ke lo muntu empeleni uyisicebi nje, empeleni ubhekelela abangani bakhe. Yeah, so they are not invited at the on the table, at the table. So they are finding out now. Bayithola ke sebeqonda ukuthi empeleni abamenyiwe etafuleni emcimbini. Yeah, and so they are bitter. Empeleni banyukubele nje ngenxa yalesimo. Yeah, I hear the rumors. What about the rumors that Tucker Carlson may be running in 2028. Anybody heard something like that? Is that real? Is it materializing? Kunokuthile okuhamba emoyeni futhi ukuthi engathi uTucker Carlson naye ufuna ukuba umgqatswa lapha kwezobumongameli ngo-2028. Akekho osoke wezwa ngalokho? Just a rumor. I don't know. No, Okuhamba nje just a emoyeni. rumor, Mama just heard. Amahemhemu nje. Nami ngike ngawezwa. Yeah, so yeah, the Republican Party is in shambles right now. A lot of things are happening there. Leli qembu i-Republican Party limapeketwana nje, kuningi okwenzakala lapha kulo. Yeah, because they are facing this midterm election as well. We want to see how things are going to go down there. Ngoba babhekane nalolu khetho futhi ekuthiwa ama midterm elections, so bona ukuthi kwenzakalani lapho. Yeah, we're going to see how things are going to go. No, it's nice to see. Sibhekile ukuthi izinto zohamba kanjani. Kuhle ukuthi siziqaphele lezi zinto. Yeah, thanks, Thato. Thanks kakhulu. Masibonge. Because of time, can you please pray for us? Ngenxa yesikhathi sobe sesiyakhuleka. May we please bow our heads? Dear God in heaven, our Lord, we thank you for the lesson we have just heard. A lot of things are taking place in this world. In politics and in the lives of persons. We see these events happening right before our eyes and fulfilling prophecies which were prophesied a long time ago. And we are living to see their fulfillment. Thank you for enlightening us through the teachers, through the presentations. We thank you so much. Out of all this, what we are gathering is that your soon coming is right at the door. May you help us these times. Help us to watch and pray. We thank you so much for being with us always, as thou hast promised. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you so much.